Tasbih ada di badannya. Malaikat Allah Ta'ala yang di langit semuanya memintakan kepada Allah supaya dosa-dosa orang itu dihapuskan. Jadi kira-kira anak-anakku semua jangan ada nang kada bisi tasbih. Jangan tasbih nang di dadar itu aja 2 biji. Lawan nang di patangahan tasbihnya sebiji. Ada kalau di patangahan sebiji nang mencingil kah? Ndang rekah. Jadi ikam bisa tasbih berapa? Hah? 3 bujur sudah 100. Kalau abah bisa tasbih 2. Nah, terbanyak ikam bisik. Marilah tasbih sama-sama kita praktek supaya menjelang. Andai kata tasbih itu nang 33 kah, nang 100 kah lawan kepalanya ada di badan kita, senantiasa malaikat mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa kita. Walaupun kada diketek lawan tangan, asal ada di kantong. Ini barataan membawa jauh tasbih. Sepalik. Lain nang 3 tadi lain. Menukar tasbih buntungnya. Nang murah-murah aja, jangan nang larang-larang. Asal ada bisi. Apalagi kalau bisa mengambil ijazah tasbih lawan guru itu mengambil ijazah lawan gurunya sampai kepada Sayyidina Muhammad SAW, yang diantara fadilatnya ijazah tasbih itu masuk surga bi ghairi hisab. Limbah bangun dari kubur tengah dari dalam surganya aja. Kada tahu bepanas di padang mahsyar, kada tahu betiti siratal mustaqim, kada tahu betimbang, kada tahu berhisab. Pokoknya bangun di kubur ada di surga. Nah, itulah ijazah tasbih. Satu lagi ijazah bersalaman. Rasulullah bersabda, siapa bersalaman dengan aku dan sampai hari kiamat, jazah musafahah, saya masuk surga kada berhisab juga. Ada lagi yang semacamnya berasuk tangan. Kalau bersalaman minta, berasuk tangan minta. Ada lagi itu libasul khirqah. Guru itu memasangkan pakaian nang kesiden diandak di kepala kah, diandak di bahu kah. Nang bakas pakaian guru itu diandak. Atas tasbih nang pakaian guru diandak di tangan. Itu semuanya satu persatu daripada 5 perkara itu adalah tujuannya masuk surga bi ghairi hisab. Dan itu ada silsilahnya dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, minum kufi. Selama rasa atau bau kupi masih ada di rongga seseorang, maka malaikat semuanya mintakan kepada Allah supaya dosa orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kepada anak-anakku yang udah mengambil ijazah bersalaman dan tasbih, hendaklah jangan kada menginum kopi sehari semalaman walau sedikit barang minum kopi.
Nah, selama kopi itu masih ada di dalam rongga kita, baunya, bekasnya itu, malaikat mintakan ampun segala dosa kita. Yang ketiga terakhir, selama kita duduk di hadapan atau di majelis orang waliullah, selama duduk di situ, malaikat semuanya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lo nang mati sama, nang sudah dikubur atau nang belum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kau pander lagi, dan kita kada kau melihat lagi lawan sidin, dan kita kada kau lagi bahasa salaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup kau bahasa salaman lawan sidin, kau melihat lawan sidin. Apabila sidin melihat kita atau kita melihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, inna lillahi rijalan man nadha ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'da abada. Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atau beliau kada melihati, tapi kita nang melihat non beliau, nang ada cengang ya kita lawan sidin minta, maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat. Lamun sidin melihat lawan kita, kita melihat lawan sidin, luar biasa. Nah, inilah hidup kita siang malam ini. Pertama, menuntut ilmu nang mengakibatkan kita ini sehari demi sehari bertambah untung. Jangan sehari-sehari bertambah rugi. Menggunakan mata, menggunakan muntung, menggunakan awak. Awak duduk di majelis waliullah, mata memandang waliullah, tangan bersalaman lawan waliullah, di awak ada tasbih. Sudah rancak kita mendengar apabila orang duduk di majelis waliullah, sama ada nang hidup maupun nang mati, duduknya itu sekadar memecah intalu sabigi, intalu mantah. Intalu mantah itu ambil sebigi, diketek lawan tangan pecah. Duduknya di majelis wali sekadar itu aja, satu mat benar. Maka pahalanya kita duduk satu mat itu lebih banyak daripada mulai keluar di parut beribadat siang malam non stop sampai mati. Misalnya ada seseorang namanya Abdullah, dia duduk di majelis wali sekadar memecah intalu sedikit. Ada seseorang namanya Abdurrahman, mulai keluar di parut langsung beribadat siang dan malam, umurnya 100. Ada sing ampihan beribadat 100 tahun mati. Maka Abdullah itulah yang paling sugih pahala daripada Abdurrahman tadi. Nah, itulah artinya cara orang mencari keuntungan hidup. Ma'andak akan burit duduk di majelis waliullah, sekadar memecah intalu sabigi. Kalau duduknya seperempat jam memecah intalu berapa biji? Coba bayangkan, kaliakan aja untung benar. Cuma kalau orang munafik
Duduk di majelis wali itu sama dengan burung duduk di dalam sangkar. Dia berpikir hendak keluar daripada sangkar itu. Rasa kada nyaman di dalam sangkar. Dia lengah daripada Allah. Dia duduk bukan di majelis wali. Dia kada bisi tasbih. Dia membuang-buang waktu. Mata kada melihat kepada orang soleh. Telinga kada mendengar kata-kata orang soleh. Tangan kada bersalaman lawan orang soleh. Beelang bukan ke tempat orang soleh. Jadi salah inya juga kada menggunakan awaknya kepada yang semestinya. Jelas saja sudah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, diberi hidupnya itu susah. Selain daripada di dunia susah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dia bangun dari kubur ke padang mahsyar di dalam keadaan buta matanya. Karena gampangan orang buta berjalan mulai di kubur ke padang mahsyar. Tahantup-hantup. Lalu berpanggil lawan Tuhan, Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ulun di dunia ya Allah melihat saja mata, kenapa liba bangun di kubur ini picak? Ujar Tuhan, sudah berapa pelajaran-pelajaran disampaikan guru-guru agama, tapi ikam kada mau mendengar. Ada juga yang mendengar, kada maasih, kada menurut, kada memakai. Jadi walau umpat mendengar tapi kada maasih, kada menurut, sama aja lawan nang kada mendengar juga. Hidupnya susah, kena bangun di kubur menuju padang mahsyar itu picak. Wa kadzalikal yauma tunsa. Karena demikianlah pada hari kiamat ini engkau tidak dilayani sama sekali, dibiarkan sama sekali oleh Tuhan. Ya Allah kasihan. Jadi anak-anakku semua, taubatlah kita daripada segala kesalahan yang sudah lewat. Janganlah berjalan kecuali ke tempat orang soleh. Jangan bakawan kecuali orang yang soleh. Jangan melihat kecuali kepada orang soleh. Jangan ziarah kecuali ke rumah orang soleh. Dan jangan kada bisi tasbih. Dan sehari semalaman jangan kada minum kopi walau sedikit. Di samping itu apa-apa amalan yang diberi sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat samaniyah diamalkan saban subuh lawan saban maghrib atau mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Aba ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin 4 kali berturut-turut. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Jadi tarekat samaniyahnya itu tadi diamalkan pagi sore, doanya pun 4 berturut-turut, sekurangnya 5 sembahyang subuh aja. Kalau bisa sore pun dibaca juga. Pertama, orang yang mengamalkan 2 macam itu tadi, tarekat samaniyah dan wasiatnya. Pertama diberi ilmu ma'rifat. Yang kedua dimurahkan rezeki yang halal. Mana sugih, mana halal. Hakunlah.
sugih halal pulang. Nomor 3, ditulis jumlah wali kutub. Jadi anak-anakku semuanyaan, barilah waktu limbah subuh, limbah asar atau limbah subuh, limbah maghrib, baca la ilaha illallah 166 kali, Allah 66 kali, 77 kali. Kemudian Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut. Tasbih jangan kada bisi, kopi jangan kada minum sedikit barang. Dan yang lebih penting lagi, dirancaki duduk di majelis waliullah. Adab ziarah kepada waliullah jangan tangan 10. Nah itu harus ada nang dihadiahkan lawan sidin. Itu memang Tuhan yang mengatur. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Bukan waliullah itu meminta akan hadiah, sama sekali tiada. Tapi Tuhan mengatur kita adabnya kalau hendak baelang babawaan. Jangan tangan 10. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Nah itu artinya membawa hadiah. Itulah peraturannya orang ziarah. Kalau di sana ada wasiat, bacalah wasiatnya. Hanya kita meminta kepada Allah dengan berkat sidin. Jangan meminta lawan walinya, minta lawan Allah. Bertawassul dengan berkat wali itu. Itu caranya meminta kepada Allah dengan berkat waliullah yang dielangin ini. Maka itu caranya. Nah, mudah-mudahan ikam sudah abah jelaskan, paham dan mengerti, dan mudah-mudahan Allah memberi taufik kita kawal memakainya. Sehingga abah dan anak-anak abah berataan menuju kepada tambahan untung hidup kita. Jangan seperti yang dahulu adalah tambahan rugi saban hari.